An ginumadaha iyo. Ngan madaman haimo. Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo, sumalakan San Marcos. Pagimayaon ka, Ginoo. Hansyahan nga adlawhan piyesta han waray patubo nga tinapay, hadlaw han pag-ihaw han mga nati nga karnero. Nagpakianaan mga tinunan kan Jesus. Hain mo kami pakadtua para hinpag-andam han imo panihapon han paglabay. Ngan ginsugo ni Jesus, induha ira upod ini nga mga tugon. Pakadto kamo ha syudad, ngan matapuha iyo in tao, nga nakadara hintibod hintubig. Sunda hiya, ngadto ha balay nga iya susudlan, ngan signa ang tagbalay. Napakiana an magturuddo, kunhain an iya ruwang, nga kakaunan niya ngan han iya mga tinunan han panihapon han paglabay. Ngan ipapakita niya ha iyo. Indako nga ruwang haigbaw, nga inayad, ngan hinusay na, andama didto ang mga butang para haaton. Nagkalakat ang mga tinunan, ngadto syudad, ngan nakita nira, ang nga tanan, sugad god, hanigin siring haira ni Jesus, ngan ginandam nira, ang panihapon, han paglabay. Samtang nangangaon hira, kinuha Jesus sin tinapay, nagpasalamat, ginpinit-pinit niya, ngan iginhatag niya, haiya mga tinunan, upod ang pagsaring. Kaon kamo, amoy ni anakon lawas. Ngan kinuha hiya hinirinman, nagpasalamat hiya sa Dios, ihinatag haira, ngan nanginom hira nga tanan. Nagsiring Jesus, amoy ni anakon dugo, ngan ginipis tungod han kadamaan, ang dugo nga magpapadigon han ginsaaran han Dios. Susumatan kamo, diri na gud ako mainom hini nga bino, tubtob han adlaw han akon pag-inom han bag-o nga bino, didto han ginadian han Dios. Nga nagkanta hira, hinusa nga himno, nga mapasingad to hira habukid han mga olibo. An Ebanghelyo hanaton Ginoo. Pagdayawan ka, Kristo.